Es por esto que es importantísimo que una persona que tenga bruxismo siempre se mantenga en control con su odontólogo y su rehabilitador oral, porque es la manera en la que va a poder vivir con su bruxismo, pero manteniéndose lejos de lesiones permanentes e irreversibles, como es la ruptura o la pérdida de piezas dentales. El bruxismo no solamente se produce en adultos, se produce en niños y es mucho más común de lo que nos imaginamos. En adultos se considera patológico, anormal. En cambio, en niños, hasta un punto el bruxismo es fisiológico, normal. ¿Por qué? Porque cuando el niño nace, sus articulaciones temporomandibulares no se han terminado de formar y todo este movimiento de estimulación hace parte de todo su proceso de formación. Es muy común que los niños bruxen durante la noche